Kan mino hna nan cungah tampi kan i lawm. Tuchun hi kan phak bal lomi ni le caan, kan hmuh bal lomi khua caan, a min kan chim bal lomi kum, ni thar, thla thar, kum thar, kum hlun chungin kum thar, ni thar kan phak lawng si loin A tlang thiang ah amah Pathian thangṭhat nun nei kho dingin nunnak i kan hlan i caanṭha sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian hmaisa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hika hmun in kum 2000 le kum 25 Bawipa nih a thluachuah a thar in in pe hna sehlaw taksa dam lomi hna nih taksa damnak kan hmuhnak kum ah cang sehlaw Bawipa ai lawm lomi hna zumtu kan kan um i kan si sual ahcun Bawipa he kan i tonnak kum le ni le caan ah cang ko seh. Kum thar thluachuah nan dihlak cungah um sehlaw Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna ti te ka ka hin ka kut ka van thlir ta duh. Suimilam pathum a tling deng cang le biaherh chim kha ka duh ngai ve. Phung chim lo biaherh chim tu te khin siseh la ṭha hnga. Ni lakah a tawi cem bikmi an ti le Christmas ni si caw. Pumh lakah phungchim a tawi cem bik ding ni hi kum thar ni an ti le. Atu hi pathum tling deng cang caw. Rawlṭam hnu ahcun zeicun maw zeitluk Billy Graham hmanh nih chim sehlaw nan ngai huam la lo. Asinatein thawngṭha timi cu kan nunnak ah kan hal vemi hi caan sungte cu suimilam a kal lengmangmi kan nunnak caan ah hin a sunglawi tukmi a si caah hin kan caan tu cu tli ngai in kan van hmang ko lai i tuchun caan ah hin pulpit committee hna nih caan an rak thiah lio ah hin a tawinak tein khi atu hi Bible ca rel loin phungchim ah kal dawn ka um cang kai hnawh tuknak ah i caan an rak thiahmi chungah kum thar ah hin nangmah thawngṭha na chim lai an rak ti i A si maw ma cucu pastor pa Christmas a chim ve i ma cucu chim lo rumro i ka um ve ahcun lahkhah zong ei ngam ding ka si lo tiah kum thar cu si ne seh law ka ti i lunglawm tein kei zong ka van cohlan i cu ahcun thlacamnak te he kum thar thawngṭha chim dingmi te hi ka rak i tim. I phungthluk bia dal 30 chung kha mu Masa khuami Jakeb fapa Akur an timi pa bia i phungthluk bia dal 30 vialte kha va rel hmanh u. A ṭha kho tuk kan nunnak vawlei kan nun chungah hin zeitluk in dah rumnak lianngannak kha pa i a chimmi le Pathian he ai pehtlaihnak i Pathian hmai ah zeihmanh kan si lo zia timi kong he pehtlai khan khakha chim ding ka rak i tim. Tuzing ah khan kan chairman zong nih zahan zan i a it lomi chung zong a ṭuan lomi rawl zong a chum lomi a it lomi nan um ahcun nanmah palh sala ti le aw a si ve ko na theih ve te la ka hei ti i ka hei chim duhnak cu zazan kum thar don kan van lawi suimilam pakhat hrawng ah khan thawngṭha chim dingin kai timhmi te kha pian hlan kan ti la cu ka van zeilo bak ah khin ka thinlung ah khin tam tuk khi ai chim. Kan pastor pa kha a mitthli rak tlak hrawng ah khan a ṭah bek tuk la a ka chawnh ti le ṭah beh lo kai tim ve la ka ti amah nih a ka chawnh ve. Atu chun ah hin kan tonmi ni le caan vialte le sining dirhmun zoh tikah zeitluk in dah mah hna chungkhar hi ka Khrihfabu an um lai i Pathian thangṭhatnak sunglawi tein an kan tuahpi te lai i a bia tu in an kan hrawmh lai ti na lakah an nun hmang in Khrihfabu nun an kan hrawmh tikah hin an cungah hin kan i lawm taktak. Tuchun ni caan ah a karlak ah chungkhar a dangdang um hmanh hna sehlaw hika ah thlacamtu kan chairman nih a cam bantuk tein kan lung a dong lo. Kan fapa Abawi zong kan sinah Bawipa nih a phakter lai tiin lungsau te le lungdong lo tein thla kan cam ko. Nan i pekchanhnak Bawipa le a pennak a ram kauhnak ding caah nan chim nan phuannak vialte ah kan Pathian nih a sunparnak in thuam chin hna seh law hi hnu pinlei nan nunnak ah midang nun a hrawmtu dingah a bia in siseh nan chaw nan va nan nunnak nan tuahsernak in midang caah zohchun awk tlak in Bawipa nih in hmang ko hna seh ti te kha lawmhnak van chim ta ka van duh. Thawngṭha chimnak ding i ka van Bible ca ka van rel cuahmah lio ah ka nunnak ah khan tam tuk khi a rami cu zeidah a si ti si ahcun kan sinah um ve ko khua zong a tlai tuk cang. Zanlei ni zong a liam deng cang. Zan khua kan dei ṭi lai. Emau khua pawng ah cun chun nih a liam, zanmui nih a ra cang timi kha dong lo in makha bia kha ai chim peng, makha hla kha ai sa peng. Ziah keimah nih cun thla ka rak cam ve mi cu hi phungthluk bia del 30 chung i te kha ka rak i timh ve mi a sinatein cu bia cu zeidah a si hnga ka ti. Tuchun caan ah hin keimah nih ka chim hlan in praise and worship i kan mino hna nih an van kan hruai. Ngaih lo awk a ṭha lomi Jesuh timi kan van sak. Cun kan fanu Fawte nih Fawbi nih nangmah nih na kan kalpi lo ahcun kanmah lawng kan kal kho lai lo a ti i hla a van sak tikah khan khakha ka thawngṭha kha si ko. Tuchun ni caan ah hin zumtu dihlak vialte kan nunnak ah hin kum thar kan ti tikah hin mihi kum thong hnih le kum 25 zong cu ni a chuak le khuacaan sining pe a rat ko cu ti awk te khin ti zei ngai khi ai dang ngai mi khi a um lo na tein hi ni thar thla thar kum thar kan ti tikah ni thar le kum thar nih hin thluachuah ma kan phurh maw kanmah nih dah cu kum thar le ni thar le thluachuah nun hmuhnak ding caah zei aho dah kan sawm ve ti hi tuchun caan ah hin Emau khua i a kalmi khualtlawngmi hna Cleopas le a hawipa Jesuh an rak sawmnak rumro kha zahan zan khan kha bia kha ka thinlung ah um tikah ziah 2025 kan nun lamthluan ah hin Jesuh sawm lo ahcun Bawipa sawm lo ahcun kan nun ngam ṭung lai lo. Bawipa sawm lo ahcun kan nun khawh ṭung lai lo. Kan ei zongah, kan ih zongah, kan ṭuan zongah, kan kal zongah, zeizong kan tuahnak kip ah Bawipa a sawmtu zumtu kan si a herh ko ti te kha ka thinlung ah khan a um tuk caah khan tuchun caan zongah hin ruah lopi in ka sermon te khi ka van thlen i Bible ca deuh tu in kan van rel lai i caan kha a sau tuk cang caah khan a tawinak khawh chung in hman khawh zong cu ka van zuam ṭhiamṭhiam lai i Exodus dal 30 le dal thum kan theih lengmang mi kan rel lengmang mi te kha si ko. Exodus dal 30 le dal thum. Caang 14nak khan caang 15 tiang kan van rel lai. Bawipa nih cun a thawh i na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai a ti. Moses nih cun kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Moses nih cun kan sin i na kal lo ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Cun Luka thawngṭha dal 24 caang 20 le caang kuanak kha. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sinah tlung ve ko, zanlei a si cang i a muih zong a mui dengmang cang, an ti. Cucaah amah sinah cun a tlung. Emau lam ah Emau khua lei ah khual a tlawngmi minung pahnih Cleopas le a hawile hna an, an pahnih in khual an tlawn an kal cuahmah lio ah an sinah mizei a kal ti an theih lomi pa a donghnak ah cun an i fian tikah cun an rak sawm i ṭhen lai an siang lo i kan sinah ra ve ko kan sinah riak ve ko an rak ti. Kum 2025 kan nun kan kar hlannak ding caah hin kum thar thluachuah hmuhnak ding caah hi kum kum 2025 nih hin khah zumtu vialte GCBC Khrihfabu vialte dawtmi hawi le kom vialte 2025 nih thluachuah kan phorh hna hi tiin a ti bik lo. Tuchun ni caan ah cu thluachuah a neitu a nungmi Pathian a nawl kan ngeih ahcun cu thluachuah a kengtu a nungmi Khrih Jesuh kan sawm lo ahcun maw kum thar aw thluachuah kan phurh ko law tiin kan au len zongah thluachuah a neitu Bawipa sawm lo ahcun kan aunak santlai lo a si ko lai. Mipa pakhat atu bantuk hin kanmah bantuk hin ram thum ah a ummi pa pakhat nih a nu le pa kumthar kan phan cang lai i kumthar thluachuah hamnak ding caah ka nu le ka pa phone ka chawn hna lai a ti. Phone a ring hmaisa bik ah a pa nih phone a tlaih. Hello an van i chawn. An fapa nih ka pa tukum kum thar thluachuah hamnak le hmuhnak ding caah nang zeitindah ka pa thla na cam tiah a pa a hal. A pa nih a chimmi cu ka fa tukum kum thar thluachuah kan hmuh i kum thar kan kalnak ding caah ka thlacamnak bik pakhat cu na nu a lung lawmhter ding hi kei ka thlacamnak a si tiah a pa nih a leh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a nu kha a van hal ve. A nu nih a timi cu ka fa kum khat chung kar kan hlannak ding caah na pa nih thlacam a cahmi a hlawhtling sehlaw cu a hlawhtlin hmuh lai hi kei ka caah cun kai hngahhlang tuk ee tiah a ti ti si. Tuchun ni caan ah hin kum hlun chungin kum thar dam tein kan phak khawh nakhnga tiin pumpak dihlak kan nunnak ah hin thla kan cam i cu thla kan cam rualrual in Pathian nih a kan lehmi tampi um i cu thla kan cam lengmang ko zongah kan hal ningin kan hmuh lo tikah minung tampi kan caah cun 2024 hi kan caah ngaihchiatnak kum ah an cang. Kan caah sunghnak le zatlaknak kum ah an cang. 2024 hi minung tampi kan caah cun hlawhtlinnak kan hmuh kum ah khin an cang ve. Cu ruangah cun hlaphuah thiamtu nih maw kum hlun ngaihchiatnak kan tonmi vialte cu liampi cang law thluachuah rel cawk lo na kan phurhmi cungah kan i lawm i kum hlun mangṭha riangmang law tiah hla an phuah. Kum thar ni ceu dawh kan hmuhnak ding ah hin ahodah telephone kan chawnh ve? Ahodah kan saduhthahnak tlamtlintertu ahodah a si? Kum 2025 kan nun lamthluan ah hin aw Pathian nih Israel miphun hruaitu dingah Moses kha a rak auh lio ah khan Moses nih a timi cu a rak ṭih. Zeicah ti si ahcun cu lio i siangpahrang Faro a cian taktakmi, a hrang taktakmi hi siangpahrang si lio i Israel miphun hruaitu ding si hi cu tiin a rak ṭih tuk, a rak ngamh lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu Moses keimah nih kan umpi lai, keimah nih teinak kan pek lai tiah bia a kamh. Cu tikah Moses nih cun a timi cu atu i kan van relmi nangmah nih na kan umpi lo ahcun nangmah nih na kan kalpi lo ahcun hi hmun hin kan thawhpi hlah tiah a ti. Nangmah nih na kan kalpi i nangmah nih na kan hruai i nangmah nih na kan umpi ahcun mi dang vialte hna nih hin aw khi mi vialte khi thluachuakmi an si tiin an kan hmuh lai caah na kan kalpi lo i kan tem kan tuarnak lawng in a dih ding a si caah cun a si ahcun hika hmun hin kan thawhpi hlah tiah rak ti. Tuchun ni caan ah hin kan pastor te chungkhar nih hin kan van theih dih ko kha chaw le va in thinlung ruahnak dawtnak in zumtu vialte GCBC chungkhar lawng si loin dawtu hawi le kom hika hmun ah nun an kan hrawmh. Pastor pa a thin a han ruangah a mitthli a luang lo. A lunglawmhnak mitthli a luang. Mitthli tla bu tein kumthar thluachuah a kan donpiak. Mitthli tla bu tein lunglawmhnak mitthli luang he thluachuah a kan halpiak. Zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Amah belte pastor nih thluachuah a kan halpiak. Pastor nih thluachuah peknak bia an chim tiin kanmah nun ah cu thluachuah ngeitu cu pastor pa kha si bik loin amah nih aho hmang dah thluachuah a kan halpiak Khrih min in thluachuah a kan halpiakmi kan si. Tuchun ni caan ah hin zei ruangah dah kan kut kan i tlaih? Happy New Year kan ti ko lai na tein Bawipa nih thluachuah in pe seh tiah kan ti. Kanmah nih thluachuah ai pe khomi kan si lo caah Bawipa min in thluachuah kan hampiak. Tuanbia pakhat ah tinbaw a nganmi pi khual an tlawng i cu khual an tlawnnak ah Captain pa nih tinbaw a dot hnih cungah a va kai i cu i a mawngtu pa sinah a va timi cu zeidah a si ti si ahcun khah cung khi zoh law van arfi a kan hruai ning tein hi timbawpi hi na mawngh lai tiah bia a kamh. Timbaw mawngtu pa nih cun a ti ve ṭhiam, aw a si a ṭhat khawh chungin kai zuam lai tiah bia a kamh ve. Captain pa dot hnih in tangah a va ṭum i tlawmpal a va zau i ai hngilh. A van hngilh ai ṭhangh inn cungah a va kai tikah cu captain pa nih khua a van zoh tikah zeidah a cang? Ziah kan i tinhnak hmun le atu kan kalnak hi nichuah nitlak bantukin pe ai den hi zei ruangah dah hi thil kan can khawh tiah a ti. Timbaw mawngtu pa nih a timi cu captain pa kan tinbaw monghnak ding caah kan zohmi arfi kan thlen. Cu arfi kan thlenmi cu tinbaw ka monghnak ah ceu deuh seh ka ti caah kan zulhmi arfi tu ai dang tiah a ti. Captain pa nih a timi cu an i tinhnak hmun an kal lo tikah an hlawh a rak tling lo. Pathian sal Moses a dirhmun a sining zoh tikah Moses Pathian nih hruaitu vialte lakah hin toidor nun a nei i a lung a sau cemmi pa Moses a si. Pathian sinah a si khawh cungin a bia el loin a nunnak karhlan a duh. Sihmanhsehlaw cu a nunnak chungah cun ka sinak nih a tlinh lo a ti i a el ṭualmal i a ṭih cuahmah lio ah na u Aaron nih in bawm seh a ti. A u Aaron nih a bawmh. Faro siangpahrang Egypt sal in luat khawhnak hnga ding caah Faro siangpahrang an unau in voi zeizat khi dek an va ton hnga. Moses a nunnak ah Pathian ai bochan na cuahmah in a nunnak ah caan tampi cu a bei a dongh caan tampi um ve. Dawtmi zumtu vialte hna, tukum kum thong hnih le kum 25 kan nun lamthluan ah hin tinbaw ai citmi captain pa nih cuka hmun ah kan kal lai cung arfi kha zoh law na zoh ning tein hong kan mawng hong kan kalpi a ti na tein A mawngtu pa nih a ceu deuh tiin a fawi deuh tiin an kalnak ding hmun arfi zulh lo in amah duhnak a zulh tikah hlawhtlin lonak an nei. Kan lamthluan kar kan hlannak ding caah hin minung tampi zumtu tampi kan nunnak ah phiatlan in rum a duhmi tampi kan um. Phiatlan in hlawhtlinnak a duhmi tampi kan um. Phiatlan in khamhnak hmuh a duhmi tampi kan um. Zumhnak kar kan hlannak ding caah hin nifatin te amah he ṭhen loin ngeih lo awk ṭhalo Jesuh a fuhtu le an neitu le a sawmtu kan si lo ahcun caan tampi a ceu deuh ko rua tiin a kan hruaitu dingah arfi kan i thimmi hi kan tlaunak lam ah an can caan tampi a um tawn ti zong kha hika hmun in van chim ta ka van duh. Tuchun ah thlacamtu zong nih an van cam kan theih lengmang mi vanlawng in zarhpi zarhkhat zarhhnih chungah vanlawng panga a tla ti thawng kan theih. Zeitluk in dah khuacaan a chiami lakah kan um. Kan nun lamthluan zoh tikah hin Bawipa lo cun khoika hmanh ah hin kal ngam a si lo. Rian kan ṭuan zongah Bawipa he ṭuan a hau. Kan ih zongah Bawipa he ih a hau. Rawl kan ei zongah Bawipa he kan ei lo ahcun hi kan nunnak hi zeitik hmanh ah amah khan in kum thong hnih le kum 25 Bawipa thluachuah ka pe ko kan ti lengmang ko bu zongah kan au cuahmah lio zongah cu thluachuah ngeitu Bawipa nih a kan kenh i cu thluachuah ngeitu a nungmi Pathian nih a kan umpi lo ahcun kan khuallam tlawnnak kan lamthluan ah hin harnak kan tong sual lai ti hi ka phang ngaingai. Hika ah a tawinak in kan van ti bantuk tein caan sau tuk a si lai caah Bible ca zong ka rel lo i a tawi khawh chung in ka van phiat lai i Moses a dih khawh hnu ah Pathian fapa, Nun fapa Joshua Israel miphun hruaitu dingah na ka sal Moses sinah bia ka kamh bantuk tein nangmah sin zongah bia kan kam. Ṭhawng ngai in kal ko, ralṭha ngai in kal ko, na keh zong zoh hlah, na orhlei zong zoh hlah, na hnulei zong zoh hlah, na lamhnak paoh kha na ram a si tiin Joshua dal khat chungah khan van rel dih u law Joshua kong he pehtlai in tampi kan hmuh a te in kan chim lai lo. Joshua nih a lamhmi a ram sinak ding caah khin zeitluk in dah harnak a rak ton ve kha kan thei ko tawn lo i keimah nu ka nunnak zongah hin Joshua sinah na kamh bantuk tein hi kan lamhmi vawlei kan ram ah hin nangmah nih thlua kan chuah ka ti i ka thlacam a hnu deuh i ka van ruah tikah hin Bawipa ka ngaithiam tiin Pathian sinah ngaihthiam ka hal caan tampi um. A ruang temnak kan ing lo, tuarnak kan in lo, harnak kan in lonak kha Joshua nun ahcun kan pastor pa zong nih zeitik ah dah a rak chim bal rua tiah ka ruah i tuchun ni caan ah hin kan nun Joshua ram kan co khawhnak hnga ding caah Joshua bantukin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in kar kan hlan khawhnak hnga ding caah aho he dah kan kal ti kan i fian loin aho he dah kan um ti kan hngalh lo ahcun kan lung a dongh caan a um ko lai. Joshua zong kha a donghnak ah timi cu na lung dong hlah u a ti cu. Lungdongh timi hi a ek ko. Kan lung a dongh ahcun kan duh lomi thil kan cungah a tlung tawn ko. Cucaah cun vawlei kan nun chungah ruahchannak a nei lomi hna bantukin nan nun nakhnga lo ruahchannak thar kan pek hna tiah Pathian bia kan hmu. Cu ruahchannak cu kannih Khrihfa mi hna zeizong vialte a kan petu a nungmi Pathian ai ruahchan in kar a hlangmi kan sinak te zong kha hika hmun in van chim ta ka van duh i Joshua nih cun zeitluk in dah Bawipa ai bochan Pathian nih bia a kamh bantuk tein an rawl a ṭam caan ah mimte le mana a pek hna an ti hal caan ah lungpi chungin ti din awk a pek hna chun nilin ah an kal tikah minmei tom in a hruai hna i zan mui i an kal caan ah mei ceu a hruai hna. Kan chim tawn, kan theih tawn na tein makha dawtmi nu le pa hna kei ka caah mi te hi kum thar ka thawngṭha ah hin a biapi tuk tiah ka ruah. Kan theih tawn na ngaih tawn ve ko lai na tein tuchun ni caan ah hin aw Bawipa he um ṭi hlah u sih law kan nunnak hi seh kan pakhat hmanh kar a hlang khomi kan si lonak ding hi cu Joshua te an tha a di lai ti caan ah cun puan thlam ah dinhnak caan a pek hna i cu lawng si rih loin bia a kamh bantukin teinak a peknak a bia ah kan hmuh. Joshua zong Bawipa nih umpi hlah sehlaw, Moses zong Bawipa nih umpi hlah sehlaw, an nunnak ah teinak hlawhtlinnak a nei hnga lo. Joseph te hna an dirhmun si zongah Hezekiah siangpahrang te hna Pathian nih a umpinak thawngin zeitluk in dah thluachuah a hmumi an si. Christmas thawngṭha ahcun Immanuel Pathian kan sin a um timi Christmas thawngṭha um tawn. Tukum kum thong hnih le kum 25 kan nun lamthluan ah Immanuel Pathian Pathian he kar kan hlanṭi i Pathian he khual a tlawngṭimi zumtu kan si kha a herh ngaingai. Bawipa he khual kan tlawn a si ahcun amah he kan um ahcun kanmah duhmi in tuah awk a ṭha ti lo. Bawipa he khual a tlawngmi hna nih cun a duhmi Pathian nih a duhmi lam tu kha ai thim lai i cu Pathian nih a duhmi cu zeidah a si? Thlacamnak maw, a bia relnak maw, peknak in maw, a lam kip in Bawipa nih a duhnak kha sinak ding caah a nun lamthluan lamhruaitu ah a hman hrimhrim ding kha a si caah tuchun ni caan ah kan nunnak kan umnak vawlei a hmun lomi ah hin Jesuh lo cun khual a tlawng ngam ding kan si lo. Jesuh lo cun kum khat chung kar a hlang ngam ding kan si lo. Tahchunhnak a donghnak te ah ka van chah thluahmah i i tahchunhnak pakhat te van lak ka duhmi cu pa fa hna khual an tlawng. Cu khual an tlawn tikah a fapa nih mawṭaw a mong i an kal thluahmah. Thlichia a hrang ciammam i minung tampi lampi ah an mawṭaw kalnak an hmuh lo caah lamkam ah mawṭaw an pak. Cu tikah cun a fapa te cu a thinphang tuk i ka pa thli a hrang tuk kan thi taktak lai kan hawile zong mawṭaw lamkam ah an i din ve ko caah kanmah zong i din ve ko si tiah a ti. A pa nih a ngah lo duhsah te khan kal ko kal ko a ti peng. A thin a hang tuk ka pa kan thi ko lai hi a ti. A tlawmpal ah an van kal ṭhan. Ruahpi a tuh tuk ning hi khuaruahhar khi si hoi. Ka pa khua ka hmu lo. Khoika an dah kan kal lai? Kal kan i din ve ko lai. Minung tampi an i din ve ko tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih mawng ko, mawng ko pehzul te khan mawng ko tiah a ti i a ṭih tuk bu te cun a pa nih cun a hram cun thazaang a pek. Ṭih hlah, ṭih hlah, duhsah te khan mawng ko law kal thluahmah ko a ti. Tlangval pa te cu ṭihphang lengmang tein a um na tein a pa bia bantuk tein an van kal an van kal i hmunkhat kaa khat ah cun ni a tlang khua a ṭha i nuam tukin cuka hmun an phak tikah a pa nih a timi cu ka fa na fiang cang maw tiah a ti. Ka fa, khaka i thlichia le tilet lak le ruahpi sur le khuamui lakah khan rak um u sih law atu ah hin ceunak hmun kan phan kho hnga lo hi mu. Kha nai hneknak nih khan dawhawh atu ah cun a ceumi hmun, a lumnak hmun, ai dawhnak hmun kan phak khawhnak a si cu tiah a ti. Tuchun ni caan ah hin Cleopas le a hawipa nih cun Jerusalem in Emau an kalnak lamthluan an kal tikah bia an ruah. Jerusalem ah zeidah a cang hnga an ti an buai cuahmah. An hram tein Jesuh an sinah a kal. Zei kong hme nan ceih tiah an ti tikah nangmah lawng Jerusalem kong thawngpang a thei lomi na si lai. Mah tluk in thawngpang a then hi na thei lo maw tiah an ti. A donghnak ah bia an van ruah tikah cun Jesuh a si kha an van theih tikah an sawm. An theih hlan ah khan cun mi zei a si ti awk an rak hngalh lo tikah sawm awk an rak thei lo i an nunnak ah hnangamnak an rak nei lo. Tlangval pate nih cun an nunnak ah ṭihnak le phannak in a rak khah cuahmah lio ah a hram tein a pa nih ka fa thlichia lakah din lo tein mawṭaw mawng ko mu tilet ni khuachia le ruahpi sur lakah kan kal cuahmah lio zongah na mawṭaw cu dong lo tein mawng ko mu tiah thazaang a pek i a donghnak ah hlawhtlinnak a hmu. Tuchun ni caan ah hin Moses nih a ti bantuk tein kan nun lamthluan kar kan hlannak ding caah Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo ahcun Bawipa kan sinah kar na kan hlanpi lo ahcun GCBC Khrihfabu hi zeitindah kar kan hlan khawh lai? Bawipa nangmah nih na kan umpi lo ahcun zumtu dihlak kan nun hi zeitindah kan nun khawh lai? A ti khomi kan si khawhnak hnga ding caah Moses nih cun an nunnak ah Bawipa a sawm peng. Thaizing kan kar hlan dai dingmi kan hngalh khawh lomi caan chungah tuzan lei zei bantuk kan ton laimi kan hngalh khawh lomi caan chungah harnak tampi kan tong men te lai. Zawtnak fak deuh zong kan tong men te lai. Lungretheihnak zong kan ton caan a um men te lai natein pa fa hna nih cun an khual lamthluan ah ruahpi sur ruah tuk an tong thlichia an tong Joshua te nih teinak hmuhnak ding caah zeitluk in dah harnak an rak ton ve zumtu a mi a fale hna Bawipa nih a kan umpi ahcun harnak cu tlung ko hmanh seh harnak cu tong ko hmanh u sih Khrih min in a tei khotu kan si khawhnak hnga ding caah atu te hin Jesuh sawm ko hna u sih. Atu te hin Jesuh lo in nun a ngamhmi kan si loin Khrih Jesuh a sawmmi zumtu kan si ahcun kan hmai i kan ton lai dingmi vialte hi Khrih min in teitu kan si ko lai timi te kha tuchun tuzan lei caan ah hin van chim ta ka van duh i Moses nih a nunnak ah Bawipa a sawm peng, teinak a pek. Tuchun ni caan ah Bawipa a sawm pengmi hna cu a kan deuh bal lomi kan Pathian, a zungzal in kan sinah a kan umpitu Bawipa a sinak hi ready tein zumtu a mi a fa na hna nih Khrih sawm bu tein kan nunnak ah kar a hlangmi si ko hna usih ti te kha thawngṭha kan chim khawhmi siseh law a ṭhami um ahcun kan dihlak caah kan Pathian a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.